Уӕ изӕр хорз, нах телекӕстӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахуырадон къабазы ӕмахастытӕ сфидардӕр уыдзысты. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон программӕ ахуырады райрӕзт сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты Ленингоры поселочы байгом ахуырады центр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй йӕ бакӕныны хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн ӕрмӕст Ленингоры районы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Гом ахуырадон центр уырыссаг ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕныны нысанӕн Ленингоры поселочы байгом Армавираг паддзахадон педагогон университеты хъӕппӕрис ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырады министрады ӕххуысӕй. Ацы ахуырадон уагдоны баконд ноджыдӕр иу къахдзӕф у Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ахуырадон сферӕйы ӕмахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Обучение русскому языку уый у тынг ӕххуыс, тынг хорздзинад. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ ахӕм хабӕрттӕ, ӕхсӕвӕй фылдӕр куыд цӕуа. Добра этому дому, и чтобы эти двери были всегда открыты, и всегда этот дом был гостеприимен. Нодамӕн хорзӕрдӕм сӕ фӕуа, нодам райгондӕй зӕгъӕд. Центр гом ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон программӕ ахуырады райрӕзт реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Йӕ нысан у нӕ республикӕйы территорийыл уӕлдайдӕр та Ленингоры районы уырыссаг ӕвзаг сахуыр кӕнынӕн. Сырх лентӕ алыг кӕныны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Армавиры паддзахадон педагогон университеты хъомыладон фарстыты фӕдыл проректор Евгения Волобуевайӕн. Хочется поблагодарить инициаторов данного проекта, Армавирский государственный педагогический университет, за предоставленную возможность реализации такого важного проекта здесь, в поселке Ленингор. Желаю педагогам и обучающимся достичь значимых результатов и творческих успехов всему коллективу. Видеоконференцийы хуызы мадзалмӕ ӕрбаиу сты Уӕрӕсейы ахуырады министр Сергей Кравцов, нӕ республикӕйы ахуырады министр Лолаты Аслан ӕмӕ Армавиры паддзахадон университеты ректор Евгений Нижник. Уый раразмӕ кодта йӕ хъуыды, цӕмӕй центр куса ӕнӕхъӕн аз ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фадат уа уырыссаг ӕвзаг сахуыр кӕнынӕн, рӕстӕг ын кӕд уа, уӕд. Мне хотелось бы, чтобы даже в летний период мы работали с детьми Южной Осетии, чтобы они приходили, мы показывали им фильмы на русском языке, вместе с ними читали книги на русском языке, вместе с ними играли в русские игры и таким образом продвигали российскую и русскую культуру на пространство Южной Осетии. Спасибо большое. Гом ахуырады центр бакӕныны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ загътой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министртӕ Сергей Кравцов ӕмӕ Лолаты Аслан. Данное мероприятие, на мой взгляд, это новая страница взаимоотношений на Республике Южная Осетия с Российской Федерацией. Данный центр, он призван объединить учащихся общеобразовательных организаций, взрослых людей, всех тех, кому не безразлична Россия, культура, язык, история. Уверен, что работа данного центра положительно скажется на двусторонних взаимоотношениях. Центры баконд фӕахъаз уыдзӕн ӕрмӕст Ленингоры районы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Русский язык и русская культура благодаря работе сотрудников данного центра будут все глубже, лучше и качественнее проникать в души жителей и Ленингорского района, и всей Южной Осетии в целом. Большое спасибо! Ног ахуырадон объекты сӕйраг нысан у уырыссаг ӕвзаг популяризаци кӕнын. Открытие этого центра – это маленький шажок к тому, чтобы наши контакты, наше взаимодействие, наше общение еще более упрочнилось, чтобы мы лучше друг друга понимали, больше общались. И в этот день хочу пожелать этому центру успехов, и чтобы эти стены этого дома всегда были гостеприимны, дверь открыта. У Россотрудничества большой опыт работы за рубежом, по работе таких похожих центров. Мы готовы поделиться опытом, мы готовы к сотрудничеству, мы готовы к совместным мероприятиям, мы готовы ко всему, что принесет пользу Российской Федерации и Южной Осетии. Районы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион райгонд у центры байгомӕй. Ныр цӕрджытӕ зонгӕ кӕндзысты уырыссаг культурӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр ӕвзагимӕ. Уый та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ныры дуджы. Я думаю, что открытие данного центра принесет очень большой Плод для Ленингорского района. Будем сотрудничать вместе, всегда буду рядом, буду оказывать всяческую возможную помощь. Ахӕм ахуырадон центртӕ Уӕрӕсейы ахуырады министрад ацы аз байгом кодта дӕс, ӕдӕппӕт та дунейы 56 бӕстӕйы, сӕ нымӕц у 65. Полноценные занятия начнутся уже через месяц. И это не только будет какой-то график занятий, они будут проходить каждый день. Двери центра открыты каждый день, поэтому можно прийти, можно почитать, можно получить какую-то индивидуальную консультацию, можно поиграть. У нас очень много игр, и ведь мышление детей, их психология основывается на игровой тематике. Поэтому все будет через игры. А для учителей это будут специальные интенсивы, в то время, когда учителя не заняты на основном месте работы. Официалон хайы фӕстӕ ӕрбацӕуджыты базонгӕ кодтой центры фадӕттимӕ. Занятия будут проходить в интересной форме, в форме игры, в форме каких-то мастер-классов. Мы предполагаем, что это будет интересно не только детям, но и взрослым. И наша основная категория – это, конечно же, учителя. Армавираг паддзахадон педагогон университеты ахуырады гом центр йӕ куыст кӕндзӕн Ленингоры поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары бӕстыхайы. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Россия глазами детей Южной Осетии. Конкурс ахӕм номимӕ традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд нӕ горӕты. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл фӕцайдагъ кӕнын ӕмӕ уырыссаг культурӕ парахат кӕнын. Стӕй ма ахӕм конкурсты руаджы рабӕрӕг вӕййы сывӕллонӕн йӕ курдиат. Ӕвзонг нывгӕнджыты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы боны цытӕн уагъд ӕрцыд нывты конкурс «Россия глазами детей Южной Осетии» ӕмӕ дзы хайад райстой Колыты Аксойы номыл аивӕдты ӕмӕ сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕт дыууын ахуырдзауы. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан уыд, Уӕрӕсе сӕ чи куыд уыны, уый алыхуызон ахорӕнтӕй сныв кӕнын. Конкурс уагъд цӕуы ныр цалдӕр азы ӕмӕ ссис традицион. Уымӕн йӕ нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл фӕцайдагъ кӕнын ӕмӕ уырыссаг культурӕ парахат кӕнын. Конкурс сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты цӕдис Цхинвалы Русский дом-ы хъӕппӕрисӕй. Вот вы знаете, что Россия, она очень разнообразна, она большая. Россия это и горы, и леса, и поля, и тундра, и города, и храмы. Это очень много, что и традиционно, знаете, как матрешка, гармошка, балалайка, и мишки, это тоже Россия. Желаю вам удачи, успеха. Вот. И еще раз поздравляю вас с наступающим праздником, Днем России. Конкурсы хайадисджытӕ алчидӕр тырныдта йӕ хӕслӕвӕрд хуыздӕр сӕххӕст кӕнынмӕ. Бирӕтӕ сӕ нывты равдыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕларадон ахастытӕ, президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ныв, Сталины, Мӕскуыйы Кремль, космосы тыгъдад ӕмӕ ӕрдзы нывтӕ, стӕй дыууӕ бӕлоны, кӕцыйы ӕвдыст ӕрцыд сабырады символ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Жюрийы сконды уыдысты республикӕйы нывгӕнджытӕ, Цхинвалы Русский дом-ы, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты цӕдис ӕмӕ Российы минӕвӕрттӕ. Жюрийы уӕнгтӕн ӕнцон нӕ уыд хуыздӕр нывтӕ равзарын, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕцы дӕр уыд аив ӕмӕ арф мидисимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ тӕрхонмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Джиоты Анна, дыккаг бынат Бететы Алана ӕмӕ ӕртыккаг та адих кодтой Хъуылымбегты Майсара ӕмӕ Хъуылымбегты Заринӕ. Лауреатом первой степени становится Джоева Анна. Так, держи свой подарок. Держи свой. Я выбрала такую тему, потому что на моем рисунке нарисован крестьянский мужчина, охраняющий свою семью. Мы все к ней относимся. И постоянное противостояние каждый раз бывает. Каждый раз Россия нас защищает и помогает нам. Равзӕрстон ӕз чызг йӕ цӕстыты мидӕг Кремль ӕмӕ Уырысы флаг. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕхсӕн конкурсты хайад исын. Очень понравился конкурс. Я смогла вывести свое творение куда-то более большое. Ничего страшного, что не получила первое место. Россия такой же быстрый, как конь. Он преодолевает все расстояния и бывает быстрее всех и во всем. Ахӕм конкурстӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн рабӕрӕг вӕййы сӕ алыварсон курдиат. Кӕронбӕттӕны мадзалы алы хайадисӕгӕн дӕр радтой диплом ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Чысиаты Алинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Аивадон организаци иумӕ азарӕм-ы автор ӕххӕстгӕнӕг бирӕ конкурсты лауреат Ӕлборты Ланӕйы къухдариуӕгадӕй цалдӕр ахуыргӕнинаджы ӕмӕ студенты ацӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ратдзысты цалдӕр концерты. Организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй бӕрӕгбонон мадзал уыдзӕн мастер-классы хуызы. Она продлится двое суток, и мы устроим мастер-классы друг для друга. Это еще взаимодействие, это еще общение, живое общение разных людей. И в то же время обменяемся нашими песнями. Мы споем им песни, которые родились здесь, в Южной Осетии, а они споют нам песни, которые родились там, в Северной Осетии. Идея такая, что один раз мы встречаемся у них в гостях, а в следующий раз они уже приедут к нам. И я думаю, что в следующий раз, наверное, это будет или июль месяц, или август месяц. Вот эта площадка Иумӕ зарӕм, она такая виртуальная как бы площадка. Веду ее я, идея тоже моя. Идея заключается в том, что мы сохраняем свою осетинскую песню. Неважно, в каком году и в каком веке она родилась. 102 спортсмены хайад райстой Ирыстоны хъайтар Гӕбӕраты Сосланы номарӕн турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Райдиан уал ӕрдзырдтой Сосланы архайд ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн музыкалон лӕвар бакодта сфӕлдыстадон къорд «Звездный юг». Паддзахадон гимнты айзӕлыны фӕстӕ райдыдта карз спортивон тох ӕмӕ спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ ӕрӕмбырд сты Цхинвалы. Ам спортивон галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд Уацамонгӕйы ордены кавалер Гӕбӕраты Сосланы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад сӕ райстой 102 спортсмены, кӕцытӕ дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Соревнования дыууӕ возрастной категорияйы 2008-9 хицӕнӕй хӕссынц, 2010 11 хицӕнӕй. Ну, помимо того, что ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ хӕссынц, Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕрхуыдтам уазджыты, хотя уазджытӕ не сты, мах нӕхӕдӕг вӕййӕм. Вот, уыдон дӕр ссыдысты мӕ совместно цӕуын уазӕм афтӕ. Гӕбӕраты Сосланы номарӕны хӕстон лӕппуты йӕ ном йӕ дыккаг лӕппутӕ уарынц, мӕнӕ ацы уарзын. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Уый фӕстӕ Сослан ӕмгӕртты номӕй раныхас кодта Бибылты Турбег ӕмӕ банысан кодта, Сослан кӕй уыд хъӕбатыр лӕппу ӕмӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ тох кодта знаджы ныхмӕ. Уый хъайтардзинад равдыста ӕрмӕст гуырдзиаг агрессортӕн аккаг ныхкъуырд раттын рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ма ирон-мӕхъӕлон хӕсты хайадиста Абхазы республикӕ ссӕрибар кӕныныл тохты дӕр. Хочу выразить слова огромной благодарности организаторам турнира, участникам турнира. Такие мероприятия не забывают забыть имена защитников Отечества, таких как Суслан Габараев и многих других. Большое вам огромное спасибо. Мыггаджы номӕй раныхас кодта нӕ республикӕйы сгуыхт журналист, фыссӕг Гӕбӕраты Юри. Уый фыццаджыдӕр бузныг загъта ерысты хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ тренертӕн, афтӕ ма турниры ауадзыныл чи бакуыста, уыдонӕн. Махӕн нӕ кӕстӕр, нӕ мыггаджы лӕппуты хуыздӕртӕй сӕ иу, Сослан, хъӕбатыр кӕй уыдис, уый алчидӕр зоны. Мӕ йӕ хъӕбатыр тох уыдис ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕви йӕхицӕн никуы ницы агуырдта, йӕхи удӕн ницы домдта, йӕ тохы сӕр уыдис уый тыххӕй, цӕмӕй мӕ ныхасы фӕсивӕд хӕсты быдыры ма хӕссой, фӕлӕ хӕссой ӕрмӕстдӕр хъӕбысӕй. Мӕ дунескӕнӕг хуысӕрфӕнду фӕд Сосланы хуызӕн лӕппутӕ сӕ туг сӕ тыххӕй калдтой, ӕви нӕ хъуаджы куыд нӕ фӕуа. Мӕ Ирыстоны кӕстӕрты ӕрмӕстдӕр сӕ тыхы взарын хъӕбысхӕсты сыбохъӕуы мӕсгуырхъӕуы хуызты, фӕлӕ хӕст у, ӕви куыд никуы феной, ахӕм бафӕлхсары кӕнӕд. Ерыстӕм ӕрбацыд Гӕбӕраты Сосланы фырт Алик дӕр. Уый бузныг у, йӕ фыды ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц, уымӕй. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы дыккаг хайы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн музыкалон лӕвар бакодта сфӕлдыстадон къорд «Звездный юг» ӕмӕ йӕ солисткӕ Екатерина Данилян сыххӕст кодта цалдӕр зарӕджы. Зынгхуыст хъайтары номыл та азарыд Гӕбӕраты Алзирайы зындгонд зарӕг «Суж цырагъ». Уый фӕстӕ айхъуыстысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон гимнтӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ гауызтыл райдыдтой карз спортивон тохтӕ. Ӕвзонг спортсментӕ ӕвдыстой хорз цӕттӕдзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр сӕ фӕндыд рамбулын, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ бахӕссой Хуссар Ирыстоны спортивон историмӕ, куыд Гӕбӕраты Сосланы номарӕн турниры фыццаг уӕлахиздзаутӕ. Турнирмӕ ӕрбацыд бирӕ спортуарзджытӕ, се хсӕн уыдысты рӕзгӕ фӕсивӕд дӕр. Ерысты организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй турнир фыццаджыдӕр уагъд цӕуы, цӕмӕй уыдон зоной сӕрибар ӕмӕ хӕдбар Хуссар Ирыстоны кӕй фӕрцы цӕрынц, уыдон нӕмттӕ. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фыццаг бынат бацахсӕг богалтӕ ма радтой уӕлахиздзауы астӕубӕттӕн рӕттӕ. Цалдӕр хъӕбысхӕцӕгӕн та Гӕбӕраты Сосланы бинонты номӕй радтой ӕхцайы премитӕ. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Годоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон иу, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.